ntate ga wa mela Home Africa Radio Television. Eya mewa. Ntate ke ntate ma. Ntate ke ntate Mokoena Mokotedi kapo Mohaushaipa. Ntate Mohau jwalo ka ha re bona o beile le bana mo ho wena ebe o le beile ka mabaka a feng? Le bana lena mme wa ka ke le beile o bane ke le motho wa dipono. Jwale ho le wa ke no tsamaya le lona bophelo ba ka botle. O bophelo ba hao kaofela o tsamaya ka lona? Eya. O na le nako e kae le dula ho wena mo? A mangata jwale lena e sale le dinyana. Fela a mangata ke na le nako e telele haholo ke le mosabone sena. Selebo sa bone? O ya ntate ke hopola fela hore o la ka fihla mane Phuthalatsong. Empa o no so lebei. Ha se kgale ke kgweding ena ya ho feta. Ke ne ke le siile tswapo le bodidamoneng ke fihletse teng. Ha o lebeile fatshe o ikutlwa jwang kapa ho etsahala jwang ha o sa tsamaya ka lona? Ha ke sa tsamaya ka lona ehlile ha ke ikutlwe hantle. Ha ke be hantle hoba ke motho a nang le ho kula jwale ha ke sa tsamaya ka lona. O fihlelwa ke bokudi. Fihlela ke bokudi. O ya ntate. Jwale bokudi ba hao kapa dipono tsa hao ke tsa mofuta ofeng? Mme wa ka hanyenyana ke motho a fuweng loatle kwana Natal. Ke motho a phekolang batho, a laolang batho mohlala jwalo ka ke dana ka ukwa Maafrika ho ntso thuletsolo le bolaile batho qaba. Di labla batho ba neng ba sebetsa le makhosi den le jwela metsing ka mokotleng ka mona ke le ha ba mona o bona le ba. O ka mokotleng ka mona o tshetse leshwe. Eya. Ke le jwele le kae? Ke de le ka bang le nyane le bohareng fela. Le bohareng. Jwale ha o fuwe lewatle ka mokgwa ofeng? Ke ile ka kula haholo ha ntse ke hola ho tloha 2013. Ya ba ke bontshwa ho thwe ke lewatle ko ina maoto teng ke tshoko ke maoto. Ya ga se ke mo lewatle ya ba ke bona ho hlanga ka motho wa mme ka metsing ka moo nwa maqhubu ya lewatle o tla. Jwale mmena o ile a mpotsana ke nna mang ya ba ke a mo hlalosetsa ke re ke Mohaushaipa ga o Mohaushaipa o Mokoena Mokotedi o entse wa ya ba ke re ke a kula. Ya ba o ga a ngwana ka o tla fola batho bana ba o entseng tjena bana ba o bolaya. Ho mme hana bua le fugalla ntho tse ngata o kgoma ka le lewatle o tla pholoha. Ya mme di a nthusa mmeno ke ne ke na le thokolosi ka mpeng ka mo o dia ntsha o dia bontsha go yena ke no malaka mme ka poma letsatsi O ile a bona ha e ntsha kapa o no utlwa bang hore o na le thokolosi ka mpeng? o dia mpha moriana ka hana ntsa le mo o fela moriana o ka hona ka lewatle ka mo? Mmena Motho o hlaka ga metsi kapa ke motho e le hore o mmone le ha tla le hole mola thokwana? Ke mmone ya nna kwaetsu ke maqhubu ya lewatle itse a ntse le tla ka le atla ka thoko ya ba ho hla motho eno wa mme ona hlaile ka letheka fela ke sa mmone ka fatshe ka. O ya ntate.